Estadu ho governu diskute ona oinsá mak governu bele aloka orsamentu ba manutensaun fatin Tasitolu, hodi sai sentru relijiozu no mós sai fatin turizmu iha futuru. Kinta-feira ne'e, Prezidente José Ramos Horta informa, Estadu diskute ona ho xefe governu atu halo koordenasaun no Konferénsia Episkopál Timorense, oinsá mak bele halo manutensaun ba fatin Tasitolu, hodi sai sentru relijiozu no fatin turizmu. Ko'alia tiha ona ho Primeiru-Ministru para haree oinsá koordenasaun ho Konferénsia Episkopál para tau kedas orsamentu ba 2025 para halo manutensaun fatin Tasitolu ne'e, ne'e patrimóniu nasionál ida, para sai hanesan sentru relijiozu, maibé mós sentru turístiku, sentru komunitáriu, família, atu halo jardín, halo kuda ai, etcétera. Ko'alia mós ho Primeiru-Ministru para haree ba oin governu halo programa ida boot ba juventude, liuliu ba estudante sira, kuandu iha férias, la halo buat ida, entaun haree oinsá lansa fila fali programa ne'ebé uluk governu anteriór, maun Xanana nian, halo tiha ona planu ida atu kuda ai 1 milhão, juta ida kada tinan. Mas depois momentu ne'e la halo. Se bele halo ida-ne'e. I klaru, mobiliza jovens sira, inkluindu arte marsiál sira, para halo ida-ne'e. I la hamoos lixu la'ós Dili de'it, lixu iha Timor-Leste tomak. Tanba ita sai husi Dili ba ne'ebé-ne'ebé, ó haree teke de'it ba estrada sorin, la iha fatin ida ke la iha lixu. Entaun ne'e bele aproveita, mobiliza joven sira para halo ida-ne'e durante férias i simu apoiu finanseiru ruma. Aleinde ne'e, iha sorumutu ne'e, líder másimu na'in-rua ne'e mós diskute asuntu kona-ba atu halo jardín no kuda ai-oan iha Tasitolu laran, tanba Tasitolu sai fatin istóriku ida ba Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.